igan, muḥal is nmut. Ikka-tt inni a nɣ yan uzmz, ak fell-as sawleɣ. Ur iḥmel yan ra t-ittknaden, lɛib ur t-nran. Hanni fehmeɣ lḥerb n teqbilin ula iḍuran. Ixalḍ ula ɣ taganin, ur ra tt-sul iẓẓmu yan. Awal-ns ur a iṭṭar akal, iṣḥan-it. Iɣ a nsawal, iɣ a nsawal ibayen wawal, iqṣad bab-nnes. Baba Ɛli. Baba Ɛli. Baba Ɛli. Wa Baba Ɛli, walli, walli. Baba Ɛli bu tqdimin, Baba Ɛli. Wa Baba Ɛli, ɣ yan umezruy imuḍli. Wi ka-tt inni gan, yan lfahim icaṭri. Wi la d-ixfes, han yan ur ra t-ncmetni. Awal iɣ t-inna d yan ira t-nkemmli. Wi s ur iḥmel nẓul-ata n wajdi. Ɣinna ɣ izri laṭer turrat n tifli. Wa Baba Ɛli nsers-a tawuri. Tawuri-ns. Wa ɣar ixla yan iran a t-icem. Wa t-icem. Wi dan isnura tirin awal. Awal-ns. Iri sawlan tinin is inuf. Ur inufl. Wa Baba Ɛli sawlin-na yawn. Wanna t-iḥḍran han sers lbas-ns. Baba Ɛli. Wa Baba Ɛli. Baba Ɛli. Wa Baba Ɛli, walli, walli. Baba Ɛli bu tqdimin, Baba Ɛli. Baba Ɛli. Hatawi. Akabar-nɣ wi d-iggut, han icqa ma d-idzn nskar. Sellati, kunni ra tɣamam ɣi, nekk ra ftuɣ ad munɣ d waɣzen. Ad nawi akabar uḍaci. Ad aɣ-itfelt, max ad ur nmun? Ima ɣ aɣ-umẓen? Tis! Alherdam-ad? Ikafritu! Ṣafi, ɣar Zayd a Baha. Aɣaras n Lḥejjaj hati ityussan. Aws ma teskarem, Zayd hati zurat-ns lguddam. Ak kunni nafḥ lguddam ujarif-nni ittaggan Zayd Baɛlla. Awa Ḥend Ayṭṭu, nekki han ur iyi d akk bahra ikka lḥal. Awa, ul-inu iṣfa, iṣfa wi Ṛebbi. As ukan trit ad aɣ-tinit, zeɛma nekk ay ixcen? Uhu ya ta, is helli riɣ ad am-iniɣ, ikka-kem lḥal imik, ikka-yi-d ula nekki imik. Awa ṣafi ɣilad, ili-d lxaṭer-nnem, ad teṣṣat. Liḥ d lxaṭer-inu, liḥ ɛlayna yi-tfelt bla taɣruṭ. Awa ṣafi, ṣafi, ra am-tḥukk. Wala inni bbiɣ g imya wa bayid wa ccek. Awa hakkak. Hati ɣikan ad ǧiwent riɣ ad t-tgimt. Awa Buslam, nekki iṣfa wi Ṛebbi. Iṭṭu, skreɣ gis zud inna. Jedda ma yad ur d-innam. Ah ya ta, iẓḍar ad iyi-teẓremt, tirimt ad temmaɣemt, hati ra helli ffuɣ drɣ i ddunit. Uhu, uhu, ya ismun-inu, ay k-injja Ṛebbi, mani trit, mammi ra yi-tfelt nekki? Wa ɣir qqenḍ-as a ta. Ha, sell-as daɣ a Buslam, ini nekk ad d-ikka lḥal. Imma Lmeḥfuḍ lli, mani ikka? Lmeḥfuḍ ifta, yufa tigmmi ma ɣ a ittili netta d isti-s. Imma max alliɣ sul ur testahel tanirt i Ḥemmu? Awa usi gis ay asmun-inu, kiyelli ixalḍen ɣ limurat lli tihal. Tɣẓant, Buslam ifhem ɣ limurat lli tihal. Ar ittaws abukaḍ, yuzn s akucam. Irwas is ad tskar luqt s unẓar. Aggagn akk ad d-ikkan aɣaras. La ilaha illallah, ɛliha taqbilt. Inna-wen umɣar Ɛeddi, almuqarn n unasayes. Iɣ tẓullamt akk-ẓin. Han wanna ur yuckan, ra ixelleṣ aẓẓayn. Ur tgangaya. Baba Ɛli, ma k-yaɣen? Ẓriɣ-k ɣass-a zzma d tmuttit zik ṣṣbaḥ ɣ iḍs, ad ur tlid lxaṭer-nnek. Awa ma rad am-iniɣ a Ɛica. Ar ttwargiɣ yat twargit ɣass-a, tehlek lxaṭer-inu. Ay Ṛebbi sslamt, ma tga twargit-an? Ar ttwargaɣ is di tucka yat temɣart, tɣers-am. ɣ lgddam n walln inu, ur gim tḥnni. Tawi d nit lɛdul, tnna yyi tahlt ur dari ma tskarɣ bla ad srsɣ lxṭṭ ufus inu. Manik? Yak ur tt tahlt? Iyyih, tahlɣ tt. Zur tawi yi s dars. Aḥḥa ma skrɣ umṭṭa lliɣ d mmuttiɣ zik ṣṣbaḥ. Ihnna lḥal a baba Ɛli. Hati tawargit kayan, ihnna lḥal. Hati ɣayann a yyi yaɣn. Ma tnnit? Nniɣ am hati ɣayann a yyi ssallan lliɣ iga ɣar tawargit. Izd a ɛibad Llah nekkin ur stahlɣ tawargit ann ad tṣṣaḥ? Yak. Awa sir ad ak ifk Ṛebbi lmut, ak tawiɣ man ur yaggugn. Ak ma ta ihdu Ṛebbi a Ɛica, ma ta ɣik ad tgit? Wah, tḥsat iyi ḥtta ɣ twargit iɣ gis frḥɣ. Hiya tiɣrsi inu nekki igan lfrḥ nekki. Hati illa ma ɣ tga lmut n kra, lfrḥ i kra, acku ur ad daɣ yili kra. Ssn aɣrum a kra. Imma ddunit ad izzri-tt kra, iḥaḍr as kra. Han lbriḥ ijra daɣ kra, ssn aɣrum. Tasa n kra rad ssuɣ iɣ n gigi ur tittit. Baba Ɛli, ḥtta kiyyi, inna ak umɣar, ackin s usays, tmunt nt kullu ma dark illan ɣ tgmmi. Ḥtta ifullusn? Ḥtta iɣwyal. Ḥtta iɣwyal? Hya iskr umɣar nnun tamɣra, iɛrḍ i aytmas. Hya amɣar Ɛeddi, aɣyul a iga, yak? Ur a wddi ssnɣ, hya t innan ɣila. A kwn aɣ ihdu Ṛebbi a aytma, a kwn ihdu Ṛebbi ad ur tẓim. Lḥamalat gratun, tḥubbum gratun. Han ddunit ad ur tga bla ɣaras, iɣ ur tt Ṛebbi yan gis iskren lxir. Ḍalbat i Ṛebbi, ḍalbat i Ṛebbi ad awn isamḥ ɣ ma izrin. Ḍalb ɣ Ṛebbi a isamḥ ɣ ma izrin. Ẓrat a wadda ɣ ur ar yakka lḥadit. Ɛafak a wa bu lḥadit yusin gan ya. Ɛabd. Tjujat ixf nnek? Ih, ujatɣ ixf inu. Ar tqqlɣ ɣars, baba Ɛli ad d iffuɣ. Awa tyaqn. Sfld ma rad ak iniɣ. Han iɣ n ur srs tifiliwt ɣ uqrab nns, mad lli rad imun ɣid, han lḥukm nnek a mi rad ḥaḍrn. Uhu ya, uhu. Rad as tt inn srsɣ ɣ wajbir nns, bla iẓri. Awa ɣikan, caṭr. Ssalamu ɛlikum. Izd kiyyi ur ak ihdi Ṛebbi ad tuqqrt timzgida nn, lliɣ ka tkcmt ml iḍ iɣ inzud agru? Ini bɛda ɣir ɛlikum ssalam. Yak ur ak igi iblis lgid? Uqqr a ṭṭalb, han sidi Ɛebbu yuf kn kullu. Niɣ d ur trḍit illi ɣ yuf? Wddi mra d iska ufiɣ ad iyaf. Hati ar ttinin iqdimen, ad aɣ ismaqqar Ṛebbi d mad aɣ yufn. Ittin a wa ittin, han sidi Ɛebbu ur as tlkmt mani. Ɛabd, zriɣ tgit zud tayyu, wanna d ka tmunt trwast, ad awddi fllak iɛfu Ṛebbi. A fllak iɛfu Ṛebbi ɣar kiyyi, lli ka isiggiln timzgida n mddn a gis tṣṣḥḍrt. Bnu tt ink. Ɛafak a wa Ɛabd, waynna awddi tssfrḥt iyi gis. Iɣ d ɣir ɣikan ad dark iga lfrḥ, han ur tajju tfrḥt a gmanu. Gmanu? Zayd a wa siggl aytmak mani ɣ llan, a ikk Ṛebbi gratnɣ. Ɛabd, tyaqn. Baba Ɛli, mani s nn tcwrt? Ahya, izd ur k sul rumẓn ɣwin? Rẓmn iyi aṭas lli gigi ickan. Walli igan amumn, kullu ra s ittjruzm d ɣikan. Ini ukan, ma ira umɣar Ɛeddi ljmaɛt lli ran ismun ɣ usays? Ma d ur rix amɣar ula ljmaɛt, baba Ɛli. Lḥur ma nkri xayt qḍut yat lɣraḍ. Man lɣraḍ a? Hay tajjit ɣ dar ur nruḥ. Yak a wa i Ṛebbi ur dis txlit. Ur takk azdaɣ ɣ nekki, ar tsigglt ad dari truḥt. Hati tigmmi n Ɛbuc ayan ur ttinu. Ɛafa, ɛafa baba Ɛli. Wa ittinna wa. Ittinna wa. Iɣ trit ma ɣ ad tzdaɣt, sir han tigmmi n Gbiwn. Ayho, is akk ttuɣ tigmmi n Gbiwn. Akka ṣṣbeḥ Ṛebbi. Yiho, is akk ttuɣ, lqrina i ɣaya. Aynna ḥenna s maddan srk ismu ufgan. Iɣẓan walla sinnan, saqsa ɣar ɣ bab lḥal dis isul. Imma lḥal txtalli. Mihira, Mihira, ajji ɣayan. Yallah, hanni nḥaḍr ɣ usays. Hanni wanna ur iḥaḍrn ixlṣ zzay. Aw, cwur ay argaz ad, han tqrrb ad tnu talxcact kis. Yallah, hata, ajji ɣayan ad akk ur tnu. Ajji. Hata wi. Ma ikka ibba ɣ les jurys akk ɣ itbayn? Inna-as Sidi Ɛebbu ad ur tacki, ayd as as tini kmar tigemmi. Iɣzan ak, nekk as innan ad ur tḥaḍert. Ma ra ɣid tskar, ay ik ad texṣer tawuri-inu. Iwa, tessnem Rebbi ma f kun-id ɣid nsmun ɣilad neɣ d uhu? Uhu, Rebbi d umɣar a issnen. Nmun-d ɣid f yan umukris illa dar ibba Xlij. Walaynni amɣar, ɣwann ur iga amukris. Afulki. F issawaqen imi-nk, ajj amɣar a isawal. Ibba Xlij laḥ-as tifilit-ns, ur tessn ma d as-tt-yusin. Ɛafak a wa ay amɣar Ɛeddi. Laḥ tifilit i ibba Xlij, tsmunt kullu aḍuwwar. Hati ḥtta nekki laḥ-iyi a issgen idgam. Awa hiya ḥtta nekki ad smunɣ ayt uḍuwwar. Baba Ɛli, fis. Hat amɣar ar isawal. Hati tifilit lli ilaḥ i ibba Xlij, atig-ns iggut. Ukan ɣilad kunni, wanna yukren tifilit, a stt-id-yawi. Han iɣ tt-id ur iwi ad Rebbi nufa-tt-in dars, han ra ittawebba ufus-ns. Ma s tennam a lejmaɛt? A ittawebba ufus-ns. Iɣ akka ittibba ufus a Baba Ɛli, han iṣfa gis lxaṭer. Yuzen-iyi-d Rebbi uccen-ad zud rrxemt. Man aɣaras a ra nekk? Aɣaras-ad a sidi itekka ukabar n Lḥejjaj. Ɣwad a iqerrben. Igelli n baba ɣwad a itekka, a t-irḥem Rebbi. Hat a sidi ɣakudan. Iska helli ur ta illa uɣaras-a. Aɣaras-ad ikerruẓ. Ur bahra iḥli. Ɣwad a ifulkin. Aɣaras n lwalidayn ifulki bedda meqqar ikerruẓ, ɣwad a ra nekk. Bismillah! Kad aɣaras-ad ufella! Yan! Sin! Kraḍ! Walu! Sidi Ɛebbu, i Rebbi isker zad aɣ lasbab lli ad d-ibayn ɣwad lli yukren tifilit i Ibba Xlij. Iyyih ay amɣar. A lmluk n igenwan, ulawen n wakal. A lmluk n idrarn, ulawen n uzaɣar. Ay! Ay! Amɣar Ɛeddi, cabba-yas Baba Ɛli. Iɣ d ɣar darik aɣ d-trjit tifilit i Ibba Xlij, han lmluka-nnek ur ta kemmalan wala ddriwc. Caqerra, cabba Baba Ɛli. Ay, iqqur ɣar. Ur ɣid tlla. Uhuy! Cabba-s ula jbiran. Hati nniɣ-awen ur ɣid tlla. Sidi Ɛebbu, ma izad tekka tfilit-a ɣila? Laxbar n tfilit-ann ay amɣar Ɛeddi, rad tt-najj yan mennaw wussan. Uhu ya Ɛebbu, tcabbat-iyi ɣ lgeddam n medden-a, ḥetta nekki ra k-cabbaɣ. Iyyih, cabba-yi, max nniɣ-ak uhu? Caqerra, cabba Ɛebbu, iɣ d nekki kiɣ tcaṭert a yi-tcabbat? Nniɣ-ak cabbat. Waxxa. Samḥ-iyi a Sidi Ɛebbu. Ak cabbaɣ a Sidi Ɛebbu, ak cabbaɣ. Ɣir cabba. Waxxa. Hati! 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 Aywa Ssi Ɛebbu. Wah, lmluk-ad-nnek. Ur akk ak yadlli nnan ma illan ɣar ɣ uqelmun-nnek lli illan ɣ tama-nnek? Uhu. Bḥra jjus-nneɣ. Han tifilit-an ur tt-yakar. Is helli tejla. Ukan afin-tt lemluk-inu, luḥen-itt-id ɣ uqelmun-inu. Awa lemluk-an lli ak-nn-iluḥen tifilit-an ɣ uqelmun-nnek, kf-asn s ttisaɛ. Han iɣ-asn ur tekfit s ttisaɛ, ẓḍarn ad agln uccen ɣ imezgan. Kiyyin a Ɛabd, afulki grat-nneɣ. Amɣar Ɛeddi, a nbalak. Yallah. Kunni ad ilaḥ gi lhemmet, yallah. Awa sidi lɛejb mani ikkan ɣwid. Sul hat ur darsn illa mani d-kkan abla aɣaras-ad. Waynni taberrant-a. Ahi tawi. Max mad awn-innan ad lli ra iftu s lḥijj? Akabar n lḥijj ibayn. Mani kkan ɣwid ad aɣ-ixṣṣan ɣila. Sul niwi-d kullu akabar uwḍaci. Yad la ur izri ɣid amẓax. Ur illa bla. Ucu! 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 Wa fissu! Aya tawi? Ha? Is ikka lḥakem-ad nnun? Ay, nukan a Saɛdi tufit ar gis nswingim. Nekk ur d lḥakem a mu swingimeɣ. Ma mu za tswingimt ay aɣẓn? Yak ukan ur tekram tmdayt ad aɣ-teskrem. Aɣẓn? Matta tajmaɛt ad tinit? Hiya ur sul illa laman ɣ ngrat-nneɣ? Illa laman ngrat-nneɣ neɣ gis ur illa. Han iɣ fell-asun ḥeṣleɣ kra rad suɣ idammen n tasa-nnun. Aɣẓn. Ass-ad ur d kiyya ittezwurn s lɛar. Akabar n lḥakem rad sul izri ɣid. Ay ṣḥan ukan. Ɣalli dar illan hati nniɣ-awen-t. Ixṣṣa-yi ɣar ma yi-iṭṭamẓn aɣẓn-ad, ira gis bbiɣ. Ma d wayad lli nra nekkni ɣayad akk lli ɣas neɣra. Ma ra nsker d ukabar n lḥakem? Is mckad gan? Bismillah. Wellah ar nniɣ nekki lliɣ ak-ittcabban is d kiyya as-tt-yusin. Bismillah. Nekki riɣ ad ssneɣ ɣar ajmuɛ n tfilit-ad, matta ɣikann iga. Rad awen-ɛawdeɣ ma yejran. Yuckan dari Ɛabd, isellem didi. Ɛafa, ɛafa, baba Ɛli. Ssyafaɣ afus-ns ikka-nn ajbir-inu. Maca ur deg-s yusi walu. Ar fettuɣ. Ɣar ittiɣen, agwiɣ-n s wajbir-inu, afeɣ-n gis tifilit. Ftuɣ nit ar sers tlliɣ, afaɣ-tt-inn ibidd ntta d Ɛebbu. Ssneɣ nit ilmma mani d-itekka ḍḍrab. Ɣikelli s tnnit, luḥeɣ-as-tt-inn ɣ wajbir-ns. Aywa, ma daɣ ittini wuccen d ubaɣur? Ahyu, zud ur ay-n-tefkt ttisaɛ, han awa carkt tagat-inu, sul ɣ man ur aggugen, ɣilad nit. Ahya, sell-ay ad ak-iniɣ, rẓem imezgan-nnek mliḥ. Han a gis-nt ur teskert ɣikelli s as-inna unḍḍam. Ssukiɣ aẓru s ufus-inu yurri d yut-iyi. Hat ar ittili ɣikan. Ssent ma d swiɣ, ur a sul didi tzayt wawal adriwc. Hati ḥtta nekki, is tessent mra d is iyi-tessent mliḥ. Tessent ma mu ẓḍarɣ, ur ra sul tzayt meqqar ɣar yan wass ɣ uḍwar-ad adriwc. Awa hayyi dik. Aynna dark illan teskert, lehna ur illi. Hiya tazzit lli s ira ad ak-sis iɣers, tɣerst-as-tt kiyyin. Ur illi ma tent-inn isrsn iggi n tasa-nu nekki, abla Ɛabdan. Igga am uɣyul a ibadl. Max aɣyul ar yadli ittbadal, han aɣyul ur sar ibadl a iga yis. Ra bedda ig ɣar aɣyul, wanna d yusin akuray, iga s aḥna siglit. Aya. Max aylliɣ a talt tilimit-nnek f Sidi Ɛebbu? Ula ɣayad ra ibadl a ig bnadem. Hati inna Ɛebbu ad d-ikka lḥal. Hati bḥra ɣ iɛawd ma d as-ijran. Hanna ta Sidi Ɛebbu afulki ka ira i midden. Allah, aynna man afulki ira. Is beɛda tessent ma ira ad as-t-isker? Uhuy. Hati xta. Ɣikann afulki ad dars iga. Hati nniɣ-awen xta. Jjif lɛeḍban. Jedda, ixṣṣa ma d-issiridn agens ugayyu-ns. Ay ɣus zzirkan-an lli gis illan. Nekki, ixṣṣa-yi ɣar ma iṭḥayn ujlix-nna ɣ tgemmi-nu, ad tɣus. Wak, wak, aynna yessi-m n nnukma. Wah tigemmi ɣa nckka tla gis tegt waḥdukm. Hanna ta tɛemmer tgemmi-ns. Ma s tɛemmer? Ibelsan. Llah amr ad dis amɣ id tbayan, ur a ɣid taft ma ɣ a tsrust aḍar nm. Ha kra ila iskiwn, han kra mqqurn as imzgan, kra mqqurn as inxar, kra irwa s tnit. Ajj aɣ ad aɣ ur tssiwidt, imma Blqasm a sul dis tskrm, ad am ffiɣ atay. Blqasm ṣafi, nskr d lɛdul. Ay, bismillah. Ma s a tllit a ta? Iblsan lli s tnnit. Izd ur km tqadda xta? لا حول ولا قوة إلا بالله. Ur jju gigi ittawskar zund xtad lli gigi ittawskar n ɣassa. Hati nniɣ ak yat, ɣwann iga zud addag uzggwar. Iɣ ra t id tssukft ixṣṣa ad nit tsers tɛemmrt nnit. Sul ur ra t id tssukft, ar k kullu ibri. Waxxa, ha xtad ifukka-tt. Ɣilad, nekki yallah a sis ttyaqnɣ. Iɣ ar tssxdm lɛaql, han ifaddn n tɛnukrit ur as tsers tskrt amya. Ar ttinin willi zrinin: tilkki ils as a ictta uram azggwar. Iwa, ha yi ftix, ha yi d-idk ur yaf kra. Acku ayt uḍwwar ad, han kiyyi ad gabln. Sfld iyi. Ar iyi d ittawit kra ma ad cttaɣ. Hati ɣwid ubbic uɣrum a iyi d ittawin i wass. Waxxa, ar k ixaw ak t id. Ɣilad k tuḍ ha yi d yaf kra. Waxxa. Awa brrk a ta lɛdul, dar ttajer Blqas d ibba Xlij. Awa, ad asn isɛd Rbbi. Nkni rad didsn nbidd ar d munn. A kn iṣbḥ Rbbi. Kunni ɣ ar tgaddat lxir an, hati ra giwn itthlla ttajer Blqas. Rad tssnt ma d ittffɣn d imi nm, as ra gis ntalla. Waxxa nniɣ kra ma ihrcn. Yak mi ɣilad ifulki dar wankal lli s tnnit, a gis ntalla ɣ smit. Hati Xlij ra ifru. Izd ḥtta lɛdul ur tẓḍart ad asn tfrut? Ay, wah taqmmact. Iɣ gim ɣaman, tfrut asn kmmi. Ma s tnnam i Rbbi ma yaɣ lɛdul? Uhu, is ak a sawalɣ s urgaz ad, acku iẓma cwiya tlla gis tuwda. Tɣẓan awn. Baba Ɛli ar isduqqur. Ibba Xlij, rẓm d i Baba Ɛli. Wallah ar iẓẓman lliɣ ad ittcabban ɣ usays. Is tssnt mrad disn dar cufan tifilit an? Rad a kullu igagri. Baba Ɛli. Ma tuẓm? Ini, uckan d lɛdul. Uckan d lɛdul. Tackid ula Ɛbuc d Blqas. Iɣ d ɣar ɣwin, ssnaɣ is ad t izwurn aḍu s unrar. Yalla, kcm, kcm. Cu. Ini a ibba Xlij, ra km saqsaɣ, lliɣ n darm ɣid nikka, is nn s ur darm ɣid ikka kra yaḍni? Uhuy, ur n dar ikka ḥtta yan. Ɣar uk t id helli, ẓr ma tẓrit ula ma km iẓran. Nniɣ ak ur d ikka ḥtta yan tigmmi inu. Imma kmmi, tekkit d dar kra? Yak ur tekkit timzgida, tẓrit Si Ɛebbu? Iyyih, ẓriɣ t lliɣ ḥra tftam. Yucka d, walaynni ur ikcim s tgmmi inu. Hakkak, ma s am inna? Iɣ ra tlla kra lbaraka, ar ifettu. Hakkak, iɣ ra lbaraka yawi tayyaḍ, amahma, lhulwa lli, lhna ur illi, kcmn ukan, kcmn. Wallah a wddi a Si Ɛebbu, ar as t illuḥ ɣ ujbir nns. Manza skrx uqlmun inu ya? Ur ssnɣ. Ata irwas ɣan, ijj d issxdm lejnun. Wa zzallat lli ra k yut ad issxdmn. Ya tawi? Is tẓimnt ma kn yaɣn? Uhu, is a ikka immal Si Ɛebbu lfarayd n luḍu. Iɣẓan ak. Wayni ɣik ad idduqqr ugayyu nns. Wayni sliɣ akid tazzallat. Ma xllant zzallat ɣ lfarayd n luḍu? La, is ikka zeɛma inna, llant kra n zzallat, ar kkatent walli ur issn a ittwḍḍa. Ɛabd, fk iyi laxbar tinit i ma illan. Traktu tagat inu. Ackid za, max iga idlli ssuq lli ma k xma nttini nkni? Aya bu tfalatin ada, aya mxxar ada, aflur tsrhurt. Aya, ɣar ḥṣln darga uqlmun, di taznuhu, hati lmlukat igan uqlmun. Hati ur tfla di tzrit, hati nkki ha, illa wa, ili wa. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ma d awa gaɣ adli zik kcmn aḍwwar a? Ayaki, Ɛabd, ini ma ijran, ini ma ijran. Cawrar nitni ma ijran. Ḥemmu, cawrar nitni tsitti taɣrmbuni. Ɣika? Ɣika sul d uggar amir ad tesfelt iɣ nn ur tittit. Wa ɛqel fell-as. Ɛqel fell-as. Hat. Hati rsmeɣ-ak-tt ɣi, ha. Hati, ha. Ɛqel fell-as. Tẓrit-nn ɣ inn kra niɣ d uhu? Walu. Ula idrarn-ann n ufella, ur iyi gisn ibayn walu. Is aɣ d lli zazzaln ɣwid bla ayt lfayt? Is aɣ ixṣṣa ma nskar i iɣwyal-a? Ma ra sul darsn nskar? Is rad aɣ hilli glin is nga lbhayem? Ini-yi, mad ak iḍhrn iɣ d imakarn dda ɣur? Ng yat trabbut. Zud walu. Zud walu ur ig lḥal ɣikan. Acku ẓriɣ-tn ussan-ad udrn-d uwayumatn-ifl dda ɣur. Iɣ d is nmun, ra nswuri yat twuri, la quwwata illa billah. Iggig. Ma illan? Ɣwid ur zgan walu. Yallah, nbalak. Hiya walu, is d hlli ttaganin ad bla ayt lfayt? Ur t akk nniɣ nekki lli d kullu iwin tarabbut. Ṣafi, kunni ɣir zayd-ad. Ar diɣ nlkm nkni. Yallah, tawi. Yallah, smunat akabar, nbalak. Tafukt-ad, ir wass aɣ tt-id iga Ṛebbi d talilt. Mad ak tnna lliɣ dars tkkit? Ur kul nkml nkki d is tajmaɛt. Tnna izad ar kiɣ ndar nucki. Ra izad ar nɣ tackit ɣi. Tafukt ɣilli gis ibayn, ir wass ur tḥmil ɣwid. Ur tnni amar tihya ula gmas. Ahya wi kunni, ɛqdat iguyya-nnun. Han rad trwlm ɣila. Baba Ɛli.